M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachitatu pa 26 Julayi chaka cha 2023. Tikuchita chaka cha Joakimu ndi ana oyera, makolo a Virgo Maria, ndipo titha kutero kuti ndi agogo ake a Yesu pasi pano. Tipemphere. Mulungu wa makolo athu, munapatsa Joakimu ndi ana mwayi oti akhale makolo a amayi Maria, mayi wa mwana wanu odzipanga munthu. Tikupemphani kuti iwo apitirize kutipempherera kuti tikalandire nawo chipulumutso chomwe mudatilonjeza mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Ndipo lero mawu athu oyamba kuchokera m'buku la Mphunzitsi mutu 44 ndi 100 kudzawerenganso ndi 10 kulekeza 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Amadalo Mankhambeya kuchokera ku St. Thomas the Apostle Parish mu Diocese ya Mzuzu. Salimo yathu ndi Salimo 132. Adzakhala wamkulu ndipo adzatchedwa mwana wa Mulungu opambana zonse. Mawu a Uthenga Wabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera mutu wa 13 ndi 16 kulekeza 17. Amene akutiwerengera mawu a Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a m'buku loyera. Mawu a m'buku la Siraki kapena kuti Mphunzitsi. Siraki mutu 44 ndime ya 1 kudzawerenganso ndime ya 10 kufika ndime ya 15. Tsopano tiyeni titamande anthu otchuka ndi kunyadira makolo athu potsata mibado yawo. Koma nawu mndandanda wa anthu otchuka amene ntchito zawo zabwino siziwalika. Chuma chawo adzachilandira ndi ana awo, ndipo cholowa chawo chidzakhala cha mibado yakutsogolo. Ana awo amasungabe pangano. Zidzukulu zawo zidzateronso chifukwa cha makolo awo. Zidzukulu zawo zidzakhala mpaka muyaya, ndipo ulemerero wawo sudzazimirira. Mitembo yawo adayika mwamtendere, koma mbiri yawo idzakhala mpaka muyaya. Mitundu ya anthu idzalalika nzeru za anthu amenewa, ndipo anthu a Mulungu adzayimba nyimbo zowatamanda. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 13 ndi 16 kulekeza 17. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, inu ndinu odala popeza kuti maso anu akupenya ndipo makutu anu akumva. Kunena zoona, aneneri ambiri ndi anthu ambiri olungama adafunitsitsa kuona zimene inu mukupenyazi koma sadazione. Adafunitsitsa kumva zimene mukumvazi koma sadazimve. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Monga ndanenera poyamba, lero pa 26 Julayi timachita chaka. Tikuchita chaka ndipo ndi chaka cha agogo ake a Yesu titha kutero, chifukwa awa ndi makolo a amayi Maria. Chaka cha Joakimu ndi ana. Dzina lakuti Joakimu limatanthauza kuti he whom Yahweh has set up, iye amene Mulungu wamkweza. Choncho nthawi zonse tikadzimva kuti Mulungu akutikweza, tikadzichepetsa kuti Mulungu atikweze, tikusanduka a Joakimu. Pamene ana akungotanthauza kuti grace,
ndekuti chifundo cha mulungu, kukoma mtima kwa mulungu. Awa anali makolo a amayi Mariya. They lived a happy life. Amakhala moyo wokondwa, osangoti okondwa achabe ayi, amakhalanso moyo odziyeretsa. They lived a happy and righteous life. Although pa zaka 20 analibe mwana. For 20 years they were childless. Sometimes God does not answer our prayers immediately. We must practice patience and understand divine operations, for it is good for us. Ngakhala analibe mwana, amakhalabe moyo okondwa, moyo osangalala, moyo otumikira, moyo odziyeretsa. Ena pamene tikuchita zimenezi, kudziyeretsaku, kutumikira, kukhala okondwa, timembekeza instant answers, tisamataye mtima. Mulungu ali ndi dongosolo lake lochitira zinthu. Tikayang'ana amayi Mariya titotero kuti ndi chipatso cha kuyera mtima kwa makolo awo. Pa Chingerezi pali mawu amati good begets good, chonona chifumira kudzira. Ndithu Ambuye Yesu omwewa amanena kuti mtengo wa nthula sungabereke malalanje, magwafa sangabereke matowo. Chifukwa cha ubwino wa amayi Mariya makolo awo zinathandizira kuti amayi Mariya akhalenso okoma pamaso pa Mulungu. No wonder God found favor with the Blessed Virgin Mary, faso chakumene amachokera. Ndi udindo wa ife makolo kuwalera ana athu bwino kuti akhale odala pamaso pa Mulungu. Inde kupulupudza kuzikhala kwawo, kulowerera kuzikhala kwawo, kutayirira kuzikhala kwawo. Koma as parents we must do our part. Kwaonetsa ana njira ya ku church, kwaonetsa njira ya Mulungu. Nchifukwa tikawerenga Deuteronomy 6 uja amauza Aisraeli kuti mawu amenewa muzaphunzitsa kulikonse kumene muli, kandi nyumba mwanu, kaya muli pa ulendo, kaya muli mdziko la chilendo, teach them, kuti anawo azikula nazo. Amayi Mariya anaphunzitsidwa zimenezi ndi makolo awo Joakimu ndi Ana. Monganso tikuonera mu Uthenga Wabwino akuti ndinodala kuti mudaona zimene mukuona, mudamva zimene mukumva. Anthu ena sadaziona, anthu ena sadazimve. Polingalira nkhani ya Joakimu ndi Ana kuti adaona amayi Mariya, amayi Mariya amene adatiberekera ife mpulumutsi, adatibweretsera Mulungu mwana pansi pano, ndidzifunse fusonena kuti anzathuwa they were blessed because they were privileged to see great things. Nkhani ndionena kuti ndimagwiritsa bwino ntchito bwanji mwayi umene ndimakhala nawo omva mawu a Mulungu, oona nkhani ya masakramenti. Nkutheka ndili ndi mwayi pafupi ndi parish, koma sindimapita ku church. Nkutheka ndili ndi anzanga ansembe, sindimafuna kulapa. Kodi Mulungu sadzanena kuti tidali ndi mwayi koma tidalephera kuugwiritsa ntchito? 20 years alibe mphatso ya mwana, sanasiye kupanga zabwino, koma Mulungu atayankha. Inali nthawi yabwino mukalamba wawo yowayankhira. Tikawerenga kalata ya Paulo kwa Roma mutu wa 8 ndi 28 amanena kuti all things work for good for them who love God. Zinthu zonse zimayendera bwino iwo amene amankonda chauta. Mu nthawi ya mavuto, mu nthawi ya kusauka, mu nthawi yosowa mtendere, tipitirize kukhala okhulupirika pamaso pa Mulungu, monga anachitira Joakimu ndi Ana, monganso anachitira Yobo uja. Komatu Joakimu ndi Ana sikuti anali ongokonda Mulungu chabe, kapena ongokonda kutumikira Mulungu chabe ayi. Beside their love for God, they also performed duties toward neighbor. Pajatu amanena kuti sitinganene kuti timankonda Mulungu ngati sitikonda anzathu. Chimodzimodzi sitingakonda anzathu nkunena kuti aine Mulungu ndilibe naye ntchito. Iye amene akukonda Mulungu zikuyenera zionekere pokonda anzathu. Iye amene akukonda anzathu zionekerenso pomkonda Mulungu. That's why somewhere Ambuye Yesu ananena kuti ngati uzindikira tsono kuti watenga mitulo yako ukapereka pa nsembe, pa guwa la nsembe, nkuzindikira kuti uli ndi milandu ndi mangawa ndi nzako, bwerera kaye kakambiraneni, there and then ndi pamene mudzapereke nsembe yanu. Izi tikuziona kuti kupatula kukonda Mulungu kapena kuonjezera kukonda Mulungu, Joakimu ndi Ana analinso kutumikira anzawo ndi chimwemwe. Their affliction did not make them bitter toward others. Munthu amene anali kusaukayo sizinapangitse kuti akhale ndi mkwiyo ndi ena. Ena pamene ena zikuayendera, pamene ife zathu zikuoneka ngati zaima, timakhala ndi nkhwidzi, timakhala ndi nkhaza, timakhala ndi mtima osathandiza ena. Tikumva kuti mwa Joakimu ndi Ana muzopereka zawo amazipatula patatu. Amakhala ndi zopereka reserved for temple ministers. Ndekuti chilichonse chimene amachipeza mmoyo mwawo akuti amazigawa patatu.
choyambirira amayikako zina zoti izi tikathandizira atumiki a Mulungu. Ndangati mwa ife tili nawo mtima umenewo kuti nkuchepekedwa kwangako kaposhoni akaka akakokha ndi zithandiza atumiki a Mulungu. Alipo ena akuyesetsa, tithokoza Ambuye. Komanso alipo ena akanga ndi wamba m'malo mothandiza atumiki a Mulungu, ngakhale zimene iwo ali nazo kale amafuna atumiki a Mulungu ndi amene aziwathandiza. Ayi, Joakimu ndi Ana sanatero. They had a portion reserved for temple ministers. Kachiwiri kuti anali ndi portion reserved for strangers and the poor. Amapatulakonso zina kuti izizi tikapatsa osauka komanso alendo. Sitifuna titsutsane ndi boma pa zimene zikuchitika iwo amene ali alendo mdziko mwathu muno. Ayi, akuyenera pakhale ndondomeko yabwino yokhalira mdziko muno, malamulo atsatidwe, koma tisachite zinthu zimwankhaza. Ayi, chifukwa tisayiwale kuti all of us we are strangers here on earth. Joakimu ndi Ana amasungako amapatulako mituka ina ya alendo ndi anthu osauka. Kusauka kutu pakati pathu kuliso m'magawo siyanasiyana. Kusauka sikungosowa zovala, kusauka sikungokhala opanda galimoto, kusauka sikungokhala opanda nyumba. Alipo ena ali nazo zonse zimene mu standard yathu ya dziko lapansi timati ndi osauka, koma mukaona kuti emotionally they are bankrupt. Anthu amangopsya mtima, anthu akungodya madrag, ndi osauka. Tikuyenera tisunge nthawi yathu ndi zaulere zathu, tapange reach out kwa anthu ngati amene aja. Aliko anthu ena ali ndi zonse zimene tinganene kuti munthu amenera okhala nazo, koma mukuona kuti mwina kumavuta ndi kupanga ziganizo zoyenerera m'moyo mwawo. Nde kamuti apatsa unduna, kamuti apatsa uminista, kamuti apatsa ufumu, kamuti apatsa upresident, amalephera kuzigwiritsa ntchito zinthu zimene zija. Tikuyenera tathandiza amene aja because they are bankrupt in that field. Kenaka tikumva kuti chigawo chachitatu akuti amasungira zosowa zawo zomwe. Ndiye kuti amasunga za atumiki, amasunga za alendo ndi osauka, kenaka zosowa zawo zomwe. Koma timuona kuti ambiri masiku ano timangosunga za ine ndi banja langa, ine ayi. Tizikhala nawo mtima opanga reach out to others. Apatu Joakimu ndi Ana akutionetsa kuti tikachitira ena zabwino, tikathandiza ena muzosowa zawo, zinthu zija zimabwerera kwa ife munjira zimene ife sitingathe kumvetsa kapena kuyembekeza. Wherever we've done good to others, the good comes back to us in unexpected manner. Potsirizira Joakimu ndi Ana anali anthu amene anali othokoza nthawi zonse. Zinali zosadabwitsa kuti mu ukalamba wawo atabadwa amayi Maria, malingana ndi extra biblical books timamva kuti anakamperekanso amayi Maria m'manja mwa Mulungu, monga muja anachitira Hana kukampereka Samuel m'nyumba ya Mulungu. The quiet richness of their history is a lesson to us. Kuti ndizotheka kukwaniritsa zinthu zikuluzikulu m'moyo posapanga mapokoso. Iwowa amatchulidwa Joakimu ndi Ana kuti ndi nkhoswe ya anthu amene ali pa banja komano akuvutika kupeza mphatso ya mwana. They are often evoked as patrons of married couples who are struggling with infertility. Tipemphe uneneri wawo athandize mabanja onse amene akusowekera mphatso ya mwana, koposaposa atithandize ife eni kukhala anthu odziyeretsa opa Mulungu, koma mkatikati mwa mavuto kumamtumikira ndi mtima oona. Joakimu ndi Ana amenenso mpingo anakusankhani kukhala nkhoswe ya anthu achikulire, mutipempherere ife kuti tikhale nawo mtima osamala iwo amene adyererapo ndithu zaka zawo pasi pano. Tichepetse nkhaza kwa achikulire, koma taonetse chikondi chake chofumira kwa Mulungu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.